how are you? I'm good. And you? How is the weather today? Como está o tempo hoje? Tell me, me diga. Okay, today we are going to see about the farm animals. Hoje nós vamos ver sobre os animais da fazenda. Remember that the last class that we sang a song? Lembra na última aula que a gente cantou uma música? Yes, the old MacDonald. Lembra? In that song we saw some farm animals. E nesta música a gente viu alguns animais da fazenda. Let's remember. Okay, I will show you some cards. Eu vou mostrar para vocês alguns cartões aqui, ok? And on the cards you see the farm animals, okay? That we saw in the song. E nesses cartões a gente vai ver os animais que vocês viram na música. Less the one, menos um, ok? Pay attention. What animal is that? Look. Say sheep. Sheep. Very good. What animal is that? Say horse. Horse. Great. And what animal is that? Pig. Pig. Excellent. Now, look. What animal is that? Great job. It's a cow. É uma vaca. Cow. Okay, very good. And it's missing an animal. Tá faltando um animal that we saw in the song, que a gente viu na música. Do you remember? Você se lembra? On Zoom, we are going to see what animal is missing. Lá no Zoom a gente vai ver qual animal está faltando, ok? Bye bye!